Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Alhamdulillah, añí óite añár family sáñti ókkol beggún bála así. Añárar dase international social media group or báiyain murubbi ókkol beggún bála táibo buli acá gorír, bála táibolla dua gorír. Onorar loi dase Bormar mazé ze ekkán smart card der buli hoór, yiánor babot ekkán mocuwara goijjum, mocuwara goríbolla házir óiyum ze. Toi dase yián dase buzí faron gán bicí behétor. Te smart card hoódde yián ki buzí fari baade, ehón government e ki gorédde yián zani baade, onorar ge onora faisala gorí faribá buli ere acá gorír. Tóile onora zanode héndilla, ehón añárar Bormar decór mazé smart card dibo, héen hoiyére government e faisala goijjé. Te Bormar mazé dibo de smart card ki hoódde híyan añárattu zanon gán bicí zorur. Bormar mazé dibo hoódde smart card híyan ki dibo de héen hoilé electronic identity card híyan dibo de. Te electronic identity card hoódde ki héen hoilé, age dase añáráre fothó diye, naingká piya diye, ziín dibo dóuk card híinoré dase añáráre habos loiyóre diye de zuwa. Tóile habos loi dibar cómot ze híba niyalai no dibar agottú ítara hodún kuiye ya ze weng accíngoré loitó. For example, sailé ponzanti fothó niyalai dibar cómot ze ponzanti ítara fill up goittó 15 wán corot loi. Ponzanti gún dase government office ot tengori rakító, fothó gán kaya kencingoré ditó. Naingká piya, naingká size ká piya loibar cómot ze yó, baccán corot loi ekkán ponzan fill up gora foittó, híyanor fúañti dase miu sinse ze ekkán fill up gora fore, sair generation loi. Iín fill up gorí no loile manúic cúare dase naingká piya, naingká size ká piya de, ziyán naingtú form asé, yián government or hañsé dase rakító. Héndilla system híbattú ehónor time or mazé government e hoódde ki añára electronic identity card diyum. Hondilla gorí diyum hoilé ki electronic identity card hoódde héndilla saiye saiden loiyóre, kuiye ya ze weng accíng piuzu goríyóre, card ek zagat, file ek zagat raké de hí héndilla system ottú. Card or bútore kuiye ya ze weng hín beggún golai diyóre, plastic loiyóre ekkán dase card niyalai diyum. Híyan óilde electronic identity card. Ba añárar dase sódor enna hoitó sailé smart card eri ze. Smart card or mani óilde ki hoilé ze manúic cúaye card híyan dóijje híbar dase kuiye accíng card híyanor bútore electronic system loi golai di rakíyóre plastic loi card gán niyalai don ze. Te card híyan dibo, card híyan dase zará tó táke hítattú card gán loiyóre government e zodi system establish goijjé de computer híbar bútore golai dile, héçe code number, security ókkol, number ókkol asé hín maille mottor, híba honnúa de yián, híbar kuiye accíng dase beggún neeli aiyé. Tóile agor dóil dase ponzanti othónottú mago, nainni othónottú mago, héndilla hoó no forer. Héndilla gua i government solaibolla buli system gorédde hétalla buli óre hé system loi kai gore fán electronic identity card, smart card híyan niyalai dibo hoódde ze. Tóile onora zanode héndilla añára Bormar decór mazé naingenta ehón tin kisím gorí raikké 1982 uboidde loiyóre. Uggúa naingenta, uggúa A naingenta, uggúa naingenta piu. Tóile government e yó zetará naingenta piu ógiye goi hítarare naingenta piu size ká piya yó diye, naingenta piu lamme yó diye, kitab heri ziya. Zetará A naingenta confirm ógiye goi hítarare A naingenta size ká piya yó diye, ítarare A naingenta lamme yó di fille. Ze kessú manúic naingenta dase size ká piya diye, ítarare aijjó dase naingenta lamme majority honíkkar, majority re no de. Añár uggúa torjuba mozin Borma agagura mazé aijja fonzon sailé naingenta size ká piya loi naingenta lamme loi faiyé de manúic Borma agagura mazé 4000 noóile 5000 fonzon táibo de. Tóile baki manúic beggún dase naingenta size ká piya citizenship scrutiny card híyan faiyé, naingenta lamme kitab híba dase no fa. Tóile héndilla hálotor mazé, ehónor time mazé government e faisala goijjé de ki, naingenta size ká piya ziín faiyé, hítarare smart card loiyóre bodoli diyum, héen hoiyóre dase faisala goijjé de ze. Naingenta size ká piyare smart card loiyóre bodoli diyum. Bodoli diyar mazé ítara hokkán moksúdore set up goijjé, ekkán moksúd óilde ki, añára i government zaiyum de hétalla, i government loire kañi gorer fán smart card yiánore dase añára bodoli didde. Size ká piya ziyán dase habos loi niyalai dir, híyanore dase naingenta CJKP smart card banaiyóre niyalai dibo de. Toi niyalai dibar somot yó kiyólla gorédde ere bútore arekkán moksud ki set up goijjé hoilé habos loiyóre nainganda CJKP ziín niyalai der hín nokoli gorí fare de hétalla, nokoli bicí neille de hétalla buliyóre ziyán de asé smart card nainganda CJKP loiyóre bodoli dibo, nainganda CJKP habos ziyán asé híanoré smart card loi bodoli dibo. Híanor mazé security code ókkol de asé di rakíbo, kiyólla hoilé mani nokoli gorí no fare fán, attú ókkol neli no fare fán. Héndilla moksud loiyóre nainganda CJKP card ziyán de asé habos loi niyalai diyé, híanoré electronic identity card hísabe smart card hían niyalai dibálla government e faisala goijjé de. Tóile faisala mozin híanoré akkuañtte fo goríbálla buliyóre hokkán jinis government ottu ofuron asé. Híanor babode lagedde technology, híanor babode lagedde asé system, híanor lagedde budget ókkol asé. Hían goríbar somot de asé problem ókkol, sinkom ókkol ki ki asé, ín zana foredde hétalla ekkuare niyalai no dibar agottú age de asé sample nomuna pilot project hísabe kessú ítara government e goríbálla faisala goríyóre ehónor time mazé Mandalay Daingottú ekkán town, Rangoon Daingot, Yekain Benottú aikkáp goijjé, Mount Abu, Butidong gorér, héndilla goríyóre tará sample ókkol de asé goríbálla pilot project ore cúru goijjé. Hár zagar mazé pilot project cúru goijjé de ere bútore Rangoon, Mandalay, oinno zagar mazé yó cúru goijjé de ere, ze tará nainganda CJKP habos loiyóre kainsong gorí dóri raikké, hítarattú beda asé data loiyóre, mani pilot project hísabe ítara computer tuin gorédde eri ziya. Hé hondilla process híba loiyóre zar. Tóile íba den ende niyalai di faribó, no faribó hoddé hían hé hon en de asé asan no. Íba sample pilot project min gorí bade system establish, technology complete de asé tará establish gorí faijjé, budget o loan lo gorér hoilé aste aste niyalai dibó, niyalai dite íba time laibó. Tóile taiyanda 137 asé de, hítaralla honó kessú problem no óibo, híinoré de asé den ende niyalai dite asan no óibo, kessú time loiyóre niyalai di aibó de híanoré de asé dehá zar, héndilla process loiyóre zar de eri ziya. Tóile ehón bahós de ze ekkán smart card der, smart card híanor mazé diyan point asé. Kiyólla hoilé smart card hoó de hían electronic identity card de hétalla. Tóile electronic identity card óile ki hoilé ze eggúa smart card dóribo manúic íbar kuiye aiccín, híyore kuiye aiccín ziín asé híinoré electronic system loiyóre card híanor bútore di rakíbo. Ar card híanor bútore tuáñr de asé status identity ki, tuñí hoddúr de híano de asé, héçe bútore táibo. Tóile smart card hoó de híanor mazé diyan jinis táibo. Ekkán de asé tuáñr kuiye aiccín, ar ekkán de asé tuáñr identity status. Hétolla híanoré electronic identity card hoó de zuwa. Tóile ehón de asé hár zagar mazé tará sample ókkol loiyé de héçe bútore, hás gorí nainganda CJKP faiyé de maincóttu be sample ókkol loiyé, hítarattú design loiyé. Mogor Butidong zaiyóre, de asé nainganda CJKP faiyé de hítarattú yó de asé data ín loiyé, lor, baade photo asé de añárar maincóttu yó lor, ar de asé age amiyó de ame bun dengkapia ek goríyóre white card dóijjil, white card ek goríyóre de asé receipt dóijje, hítarattú yó zaiyóre sample yián fill up gorá foribó ehón hoiyóre, Butidong town or mazé miu boiye ekkuwa ziín asé, ín or mazé de asé tará goríbolla elan gorí diyé, kessú maincé zaiyóre de asé list íba der goi. Tóile héçe bútore ze ekkán de asé electronic data hísabe héçe gólai rakíbo de héçe ki ki corot asé yíanoré study gorí sailam de héçe, héçe 13wán corot asé de yíanoré lob fai gilam. Ekkán corot óilde ki en hoilé nam asé, dui nombor corot óilde ki tuáñr ar arekkán sira nam táile, oinno nam táile nam ki yían. Tin nombor corot hísabe bafor nam, sair nombor corot hísabe maar nam, fañs nombor corot hísabe tuáñr óiyo de, tekri date, só nombor hísabe tuáñr zati horiyar, hát nombor hísabe tuñí góror mazé ki hotá hoó, añctho nombor hísabe tuñí maiyafuane morotfua, no nombor hísabe tuáñr ham ki, 10 nombor hísabe yar agottú tuñí de asé nainganda CJKP dóijjila né, e nainganda lamme dóijjila né, nainganda piu lamme dóijjila né, ar de asé mebuntin dóijjila né, yayi KP dóijjila né, dórile híbar nombor ki? Tóile 11 nombor hísabe ehóno tuáñr address hoçé táko yíanor thíkana, 12 nombor hísabe hámica tuáñr thíkana honnán. Baade tuñí zodi biya goille tuáñr beça asé né, ar beçi asé né. E corot 13 wán loiyóre fom yián fill up gorér. Tóile fom yiánor mazé yó sailé yó, tuáñr de asé diyán corotoré dehá za ze ekkán 7 nombor asé, yiánor mazé góror mazé hoóde hotá ki? Yiánoré de asé fusár loibar cómot mazé fúna zadde ki en hoilé, tuáñra Ruáingga hotá hoódde yián hoói nofaribá. Héen hoóiyoré de asé mana gorí raikké hoódde yián fúna zar. Toi híyanor mazé góror mazé hotá hoódde ki hoódde híyanor mazé ki aibó hoódde question ekkán ói aiyé. Toi maincé bóle Muslim seggá hoó, héen hoiyóre juab der héen hoór, mogor fomor mazé dekídde góror mazé hoódde hotá íba Bangali seggá hoiyóre lekédde endilla fom ekkán faa giyé. 10 nomboror mazé tuñí age dóijjila de ki kat híbar nombor. Tóile añára mebundin dóijji, añára de asé yayi kepiya dóijjila nombor híba dile. Tóile yiánor zoriya tuáñr kuiye yazowingor babote taráttu lagede 13 wán corot ere de asé goli giyé goi. Tóile 10 nombor corot mozin de asé tuáñr status ki hoódde jinis yiáno héçe fo goijjé. Toi nain kepiya faiyó, nain kepiya nombor dile tuñí nain enta boinné de yián clear ói giyé goi. Mebundin dile, nombor dile yó tuáñttu nain entalla gorá foribó hoódde yián héçe fo goijjé. Tate dhola kator nombor dile yó tuáñttu nain entalla cók gorá foribó hoódde yián fo goijjé. Tóile héndilla ekkán kat dibálla bóliyore government e pilot project gorér, yián óilde electronic identity card. Toi yiánor fúañti fúañti arekkán zana foredde ki hoilé, yar agottú añára de asé state consular office ottu ekkán de asé statement niyalaiyé, kiyór babote hoilé NVC card or babote, National Verification Card, yiánor babote. Toi statement híyanor mazé fañssán corot de asé diyé, hon maincóttu NVC dóra foribó hoódde yián. Arekkán de asé statement híyanor mazé moksus ó lekí diyé NVC kiyólla dóra forer hoódde yián. Tóile NVC dóra foredde kiyólla bóli hoilé 1982 ubuiddor bútottu ze eggúa nuttá háit 5 nombor asé, Article 65, ibá mozin nain enta cók gorá foribó de manúic hín beggúnottu NVC card, National Verification Card dóra foribó en hoiyé. Tóile Article 65 hoódde íba ki zanon gán abar zorur ói boóriye. Article 65 hoódde 1948 January 4 tarikor agottú honóggua manúic bidecóttu Bormar decór mazé aái góli roiyé, manúic híba adde híbar futizi ókkol nain enta no bone en hoilé, nain enta bonibálla bóliyore bohú afkóir mazé de asé dorhás gorá foribó. Keén hoiyér en hoilé, aññí ehón Bormar decór mazé dorhás gorír, añáttu ze kessú aththó ókkol asé, iín tulí diyé fúañti fúdue, iínoré saái baade añáre nain enta óine noó, e nain enta óine noó, nain enta piu óine noó, añáre fáisala gorí do, héen hoiyére dorhás gorón hoódde yián 1982 ubuiddor bútottu Article 65. Yián mozin dorhás gorá foribó de, manúic hín beggúnottu NVC dóra foribó en hoiyé. Tóile yián óilde ek nombor corot. Dui nombor corot óilde ki en hoilé, mani age de asé white card, temporary identity card dóijjil, híba ek gorí félile, noóile add no goré, noóile fári giyói, noóile háñzi giyói. Manúic hítarattú yó NVC card dóra foribó. Tin nombor óilde ki en hoilé, age nain enta CJA kepiya fail, amiyuda mebuntin kepiya fail, noóile card hon ekkán fail. Government e hín tin gorí félile, tuñí nain enta icin bemi no goré en hoiyére. Héndilla manúic táile hítarattú yó bóle NVC card dóra foribó. Toi baade de asé honóggua maincóttu intonso seying, ta gon seying, noóile card honó ekkán, noóile diniyan nái héen hoilé manúic íbattú yó NVC card dóra foribó. Fañs nomboror mazé hoódde ki en hoilé, uzi thanáttu NVC card dóra foribó hoiyóre yunja goijjé de manúic íbattú yó NVC card dóra foribó. Héndilla hoiyóre NVC card hattú dóra foribó hoódde yián Daw Aung San Suu Kyi r state consular office ottu statement niyalaiyé, ceña ce niyalaiyé. Tóile ehón añára ze ekkán smart card olla form fill up gorír, yiánor mazé de asé biodata de taráttu lagedde hín goillé, identity hísabe añárar status or mazé kainsondo lammer mazé zodi sailé, añárar foto táker en hoilé yó nain enta kepiyalla cók gorá foribó de yián dehá zar. Tóile yayi kepiya hoilé yó híbattú nain entalla cók gorá foribó. Tóile yayi kepiya dóijje nain entalla cók gorá foribó en hoilé híba NVC dóra foribó de corot híbar bútore goli giyé goi. Tóile တစ်နည်းအားဖြင့် smart card yián dóronor mazé añárar de asé national de asé identity asé, identity ar de citizenship status card yiánor zoriya settle no, card yián dóri baade yó hín gorá foribó de yiánoré dahá zar. Mogor fañssán corotor mazé diyé de ere bútore kaya kencingottú zodi mebbontin táile híbattú de asé NVC card dóra no foribó, héen hoiyére bracketor bútore diyé. Héndilla hoi bracketor bútore dilé yó kaya kencin bammattú asé, agor se pointottú no táile keén óibo? Kaya kencingottú táile ena de asé dóra no forer de, pointottú dóra forer ne no forer hoódde yián ekkán dhoóñr question ói boi roiyé. Tóile overall hoitó sailé ze ekkán smart card hoór, yiáno dóri baade ódode NVC process or mazé za foribó hoódde yiánoré clear gorí dehá zar. Kiyólla smart card national identity card or de asé definition mozin, tuáñr kuiye data hoóde loiyé de jinis hín.